Эки хүннүң мендизи-биле, Тыва үндезин культура төвүнүң көрүкчүлери. Бо хүн бистиң аалчывыс филология эртемнериниң доктору Мира Викторовна Бавуу-Сюрюн. Бо хүн бис башкы-биле тыва дыл дугайында ындыг солун медээни хайгаарап көөр дээн бис. Удавас бирги класчыларны киир бижиттирер үе келген болур. Ол үеде болза ада-иелерге мындыг айтырыг тургустунуп келир. Ылаңгыя хоорай чериниң өөреникчилеринге болза: «Кайы дылга өөренир силер? Кайы дылга өөренир болза эки силерниң ажы-төлүңер?» деп айтырыгны школага сала бээр. Ам ада-ие кижи болза шиитпирлээр, кандыг дылга өөредирин. Ол дээрге тыва дыл болур бе азы орус дыл болур бе, азы кандыг байдалга турар болза экизин биске башкы тайылбырлап бээрин кызар. Эки, эргим дыңнакчылар, көрүкчүлер. Бо хүннүң чугула айтырыгларының бирээзи апарган, солун, нарын айтырыгларның бирээзи-дир. Чүге дээрге амгы делегейде бистер долгандыр-ла медээ долган делегейде чурттап турар бис. Ол медээ биске хондур, хүнзедир, 24 шагда деп, бистиң шыдаар-ла, чедип шыдаар-ла, дыңнап шыдаар-ла, көрүп шыдаар-ла чүүлдеривистиң шуптузундан бисти дискинип алган турар. Телевидение, телевизордан, компьютерден, телефондан, ооң соонда компьютер, телевизор, телефон дээрге кайы каналда турар, социал четкилерниң кайызында кирип алган турар. Радио, радио база аңгы-аңгы чалгыгларда ажылдап турар. Дылдар дугайында чугаалаан керээ чок. Бистер билир дылывыста медээлерни номчуп, дыңнап, бижип, көрүп олурар бис. Бир эвес шыдаар болза, делегейниң кайы-даа булуңундан, кайы-даа, каш-даа дылдан медээни кижи билип ап болур. Оон аңгыда чаңчыл-чаанывыс бистиң ол медээ парлаар номнар-даа, солуннар-даа, сеткүүлдер-даа база номчуп билип алыр бис. Ынчангаштың шак-ла мындыг делегейде чурттап турар бис шуптувус. Өөреникчи кижи база ол делегейден бичии-даа аңгыланып, өске черже барып шыдавас. Ында ооң иштинде амгы үениң чаш ажы-төлү телефон тудуп алган, смартфоннар, планшеттер тудуп алган. Бистен артык ында аай-дедир чушкуттунган, көрдүнген. Оон аңгыда ада-иелер, улуг улустар-даа болза, сөөлүнде, сөөлгү үеде эскерип турар, боттары чугаалажып турар. Бир бажыңга чеде бээрге, алдап-даа чеде бээрге, бир төрел улузунга-даа чеде бээрге, шупту шимээн чак кижи бүрүзү телефонун тудуп алган, чок болза планшет тудуп алган, чушкуттунуп алган, ынчап апарган олуруп турар деп база бир аразында чимелешкен хевирлиг-даа чугааларны чорудуп турар. Ындыг-даа болза чамдык улустар ону чимелешкен-даа эвес, харын-даа мырыңай кончуг солун, ооң соонда бистиң ажы-төлүвүс, көрүңер даан, кайы хире сайзыраңгай-дыр дээн хевирлиг, мындыг мактанган хевирлиг. Чүге дээрге смартфоннар, телефоннарның эң-не сөөлгү моделдери. Ооң соонда ынаар база мындыг, мындыг, мындыг дээн хевирлиг, шак-ла мактанган хевирлиг кылдыр чугаа база болуп турар. Бо талазы-биле бир эвес ол нейропсихолог, өске чугаалаарга, ол кижиниң мээ-медерелинде чүү болуп турарын сайгарып көрүп бээр эртемденнер болду. Кижи бо шупту техниканы, мына информация, чурагайлык техника деп бис, ону ажыглап тургаштың, бодунуң угаанының, бажының, мээзиниң бир кезии кылдыр хүлээп ап турар апарган деп чугаалап турар. Кажан-даа сактып алгаштың, оон соонда херек апаар деп эвес. Ону номчуп турар, базып турар, мону тывар чор деп, чүгле тыварын бодап турар. Ынчаарга ол хөй санныг медээ, ам бир бичии чүвени алгаш көөр болзувусса, көрүңер даан, бо, ол бир эвес мону ам ортузунда турар кылдыр аар болзувусса, бо ниитилел кылдыр алгаш көөр болзувусса, бо парлаттынган медээлер, оон соонда көөр, дыңнаар медээлер шупту үргүлчү ол кижини та чеже каналдан, та чүнү-даа чугаалап турар. Ооң соонда аразында база харылзажыр, өске улустар-биле база харылзажыр. Ам мынчап кээрге боду кажан боданыр? Ийе, ол кижи кажан боданыр? Ийе, ооң соонда бо мынча хөй кээп турар медээден чүнү уштуп алыр ужурлуг? Чүнү шиңгээдип билип алыр? Чүнү шиңгээдип, чүнү албан-биле билген турар ужурлугул, чүнү немей билип алыр ужурлугул? Ооң соонда ол бо хөй медээден чүзү ажыктыгыл? Ол кижиниң амыдыралынга, дараазында чуртталгазынга эң ажыктыгыл, ынчангаш кандыг чаңчылдарны орун таварыштыр билип алырыл деп айтырыг бо хүннүң эң нарын айтырыгларның бирээзи. Чүге дээрге бо компьютерге-даа болза, телевидение каяа-даа болза, телефоннарга-даа болза, кандыг-даа медээни салып каан-даа бар. А бир эвес номчуттунуп көөр болзуңарза, бо медээлерди үргүлчү-ле көрүп турарга, сөөлгү үеде телефон таварыштыр, интернет таварыштыр дыка хөй улустар мегелеттирип турар. Ол акша-көпеен бөлүштүрүп, мегелеттирип турар, азы чок болза рекламаларга бүзүрээштиң база кара-чагга тывышкан кижилер база көвүдеп бижип турарын база эскерип көрүп-ле турган. Чүгле чамдык улустар ону чугаалап турар, чамдыктары чугаалавас. Ынчангаштың ол хөй медээниң иштинден эң ажыктыын, чугалазын, бодунга херектиин шилип алыр кылдыр кижини өөредири чугула баар. Ынчаар ол медээлер ам каш-даа дылда база болур. Ийе, каш-даа. Ийе, каш-даа дылда болур. Бистер тывалар болзувусса, бирээде төрээн тыва черивистиң үндезин чурттакчылары. Оон кады Россия деп күрүнениң, Россия Федерациязы деп күрүнениң хамаатылары болуп турар бис. Оон кады бүдүн делегейниң база бир чурттакчыларының бирээзи, бир кезии болуп турар бис. Ынчангаштың ам ол ниитилелдерже тыва этнос деп, тыва нация деп бөлүкче база кирип турар болган соонда, оон соонда Россия деп күрүнениң хамаатызы база болуп турган соонда, ындыг шупту хамаатылар-биле эки билчип алыр, оон кээп турар медээлерни эки билип алыр ужурлуг кылдыр ынчаар өөредир. Ам ынчаар эки билип алыр дээрге-ле кайы дылга чугаалап билир. Ынчаарга ол чугаалап билирде, ол дылды эң чедимчелиг ажыглап шыдаптар кылдыр. Шак-ла ынчалдыр билип алган болза. Ам тыва чоннуң кезээ кылдыр ооң сагыш-сеткил талазы-биле билчип чоруур. Ооң төрээн чери дээш, төрээн чурту дээш база өске кижилерден ылгалдыг мен деп чүүлдү. Бо аажы-чаңывыс-биле, бо чаңчылдарывыс-биле, бо ёзулалдарывыс-биле өске кижилерден мынчаар ылгап турар бис, оон кады бо чүүлдеривис-биле өске кижилерге дөмейлежип турар бис дээн хевирлиг ындыг минниишкиннер база чоруп турар. Амгы үеде суг болза, Тываның эң улуг билдингир анаа брендизи деп-даа апарган туруп турар. Сыгыт хөөмейни делегейде чаңгыланып турар деп тывалар дыка чоргаарланып чугааланып чоруур. Ам оон-даа дөмей-ле ол бүдүн делегейге билдингир кылдыр улустар чугаалап, тайылбырлап, күүседип чоруурлар. Ындыг ынчаарга күүседирде тыва дылга-даа күүседип турар. Ынчаарга кандыг уткалыг, кандыг сагыш-сеткилдер деп турар деп чүүлдү бистер өгбелер таварыштыр салгал дамчыштыр ону хүлээп алган бис. Өгбелер салгал дамчыштыр бээрге тыва дылга-даа ол медээни бистер билиглерни алган болуп турар бис өгбелер таварыштыр. Өгбелерниң тыва дылда таварыштыр. Ооң соонда дараазында шинчилелдер, шинчилелдер дээрге ам билдингир бистерниң, Тываның эртемденнериниң хөй кезииниң ажыглап турар дылы орус дыл болуп турар. Ынчаарга амгы үеде аныяк эртемденнер ам чаңгыс эвес дылдыг, үш-дөрт-даа даштыкы дыл билир апарган. Чоокта чаа дыңнаарымга, Индиядан чедип келдим деп Донгак Кайлыкты мээң кожам ийин. Эрги кожам чеди дыл билир мен деп чугаалап олурду. Мен ону дыңнааштың, дыка-ла адааргап дыңнап олурдум. Чүге дээрге мен бодумнуң энд аспирантураже кирип тургаштың, англи дылга экзамен бижиирде, меңээ англи дыл шуут даштыкы дыл дыка ыракта, ындыг кайжан ажыглаар мен, каяа ажыглаар мен деп шак ынчан билдинмес үелер турган. Ол дээрге барык 40 чыл бурунгаар. Ам болза меңээ англи дыл база херек, моол дыл база херек, кыдат дыл база херек деп чугаалаар. Ынчангаштың ол дылдарның шуптузун кызып өөренип алдым. А меңээ орус дыл четчип турган ол үеде, ол үе кайы хире өскериле берген, кайы хире дүрген чоруп турар. Ынчаарга делегей дылы кылдыр. Ынчаарга тыва дыл, ол тыва чоннуң төлээлекчизи кылдыр тыва дылды билири чугула деп бодаар мен. Чүге дизе бистиң ишти-хөңнүвүсте, өске улуска чугаалаксавас, боттарывыстың аравыста медээлер база турар. Медээлер, иштин-сөңнүн чугаалаан чүүлдер турар. Ынчан тывалап чугаалажыптар, бистиң чажыт дылывыс-тыр. Тыва ниитилелдиң, тыва кижилерниң. Ам бо таварылгада бистиң дыка солун чүүлдер бар. Ындыг көржүпкештиң азы чаңгыс сөстен бе, азы канчаандыр Имнежикпейнивистен суг болза бир чүве алыр бис. Дыка солун. А бистиң чадаада көрүңер, чамдык Шагаада улуг янзы-бүрү хөй уткалыг, хөй-ле хемчеглер турар. Ынчаарга оларның иштинде амгы үеде улустар Шагааны канчаар уткаар сен дээштиң, оон соонда ол Шагаа дээрге чүл, чаңгыс Шагаа деп сөстүң артында дыка хөй чүүлдер туруп турар. Ам бир эвес ону эки билбес болзуңза, кандыг ёзулалдарны канчаар кылыр сен, канчаар уткуп алыр сен дээштиң, ол айтырыглар сеңээ шуут турбас болур. Деп, анаа чүгле Шагаа деп сөстү билирден аңгыда, ол Шагаа деп сөстүң утказы, ол үениң, бир чылдың бир дескиндирииниң, үениң бир дескиндирииниң чыл иштинде хемчээли төнген, ооң дараазында чаа дескинигже кирип эгелээр бис деп, үе аайы-биле. Билиишкин бар, ол ам кыштың сөндүзү, частың чаа эгези, бир үеден өске үеже шилчилге, ол үеде кижи кандыг байдалда турар-дыр. Ынчаарга бистиң хамнар ону канчаар-дыр көрүп турар-дыр, оон лама башкылар канчаар көрүп турар-дыр, кижилер ону канчаар көрүп турар. Ында дыка хөй уткалар бар. Ынчангаштың Шагаа чеми деп база аңгы бир, Шагаа хеви деп база бир, Шагаа ёзулалдар деп база дыка хөй, ол сөстүң артында дыка хөй уткалар бар. Ынчангаштың бир эвес ам ол уткаларны кижи боттарының төрелдеринден, чоок-кижилеринден өскээр чугаалаарга, боду-биле дөмей нация, чон ону билип албас болза, ооң дараазында ол кижиге ол сөс анаа чүгле үннүг сөс бооп артып каар. Үннүг сөс бооп артып каар. Ам ол билиглерни кижи бичиизинден тура өг-бүлезинге билип аарга чугула бе азы өскеже өөренип аарга чугула бе? Ийе, ол дугайында улаштыр чүве дээрге, кайызы-даа чугула. Кайызы-даа. Өөренип-даа турда чугула, өг-бүлезинге-даа болза чугула. Ынчаарга бо шак бо, көрүңер даан, сөс, кижи сөстү адап турда, шак-ла мынчалдыр үргүлчү-ле мындыг үш булуңчук бар-дыр ийин. Дыл эртеминде бар. Үннүг сөстү адап турда, дем чугаалаанда шагаа, ол мооң бир бажында турар. Ооң соонда ам шагаа дээрге бистер ону көрүп шыдавас бис ийин. Чүге дизе харын-даа дыка хөй болуушкуннар болур. Ындыг-даа болза, Марта чыган шагааның ол ном номчуп хонган, ном номчуур дээрге база дыка солун кидингирден, аны орустап чугаалаар дээрге читать книгу. Мында херек кырында болза, бистер ындыг ёзулалда киржип турар. Ийе, ийе. Ол үези азы үе талазы-биле кызыгаар, ол болза үе талазы кызыгаар европостарны бир өске шак 40 үезинде кээр. Дыка даңгаар куштаң бажында кээр үе. Ынчангаштың хондур улустар удавас, ам чүге удавазының утказы база улустар аңгы-аңгы көөр. Мону көрүп шыдавас бис, ындыг-даа дыка хөй хемчеглерин эскерип көрүп турар бис. А ооң соонда бо дугайында билиглер дыка хөй, көрүңер даан. Бо хире улуг. Ынчангаштың кижи ам чүгле чаңгыс бо сөс-биле кызыгаарланмас, бир эвес бо дылдың эдилекчизи болгаш шак бо культураның эдилекчизи болзуңза, сенде чүгле сөс эвес, ол мында дыка хөй база хөй билиглер, ёзулалдар, өске хөй чүүлдер бар, хөй кезиинде билиглер, билиг деп бижип каан. Бир эвес ол культураны кижи эдилевейн, ону билбес чоруур болза, ол кижи чүгле бо мындыг сөс, үннүг сөс кылдыр кайнып чоруур. Ол сөстүң артында чүү болурун, кандыг уткалыг болурун ол кижи билбес. Ол кижи билип шыдавас. Ынчангаш төрээн дылында сөстерни кижи өөренип турда, мында дыка хөй чонунуң билиглери, чамдык билиглер, дыка хөй билиглер бижиттинмээн, чүгле аас ёзу-чаңчылдар таварыштыр кээп турар билиглер чыдып каар. Ынчангаштың дыл дээрге-ле культура. Ынчангаштың дыл чоннуң культуразын илередип чоруур. Мээ-медерелин, ону ментальность деп чоор, медерелин илередип чоруур болур. Ынчангаштың бо таварылгада бистер ам көөр болзувусса, тыва дыл, мындан ам чарышкан орус дыл, оон англи дыл. Орус дылда таварыштыр бистер бар турган билиглер, дээди эртем чедип аар, оон-даа хөй билиглер чедип аар бис, физика, химия, эртемнер талазы-биле. Эртемнер, янзы-бүрү эртемнер талазы-биле билиглер. Мында чон-биле амыдырап чурттаарының дугайында билиглер эвес. Мында хөй эртемнер талазы-биле билиглерни чедип аар бис. Ооң соонда ам бир эвес даштыкы дылды ап алыр болзувусса, орус дыл болгаш даштыкы дыл. Оон Тывада шупту кижилер аразында харылзааны тургузар. Бо чүгле бодунуң төрээн чонунуң аразында харылзааны тургузар. Мында орус дыл-биле бистер чүгле дырывыс аравыста чугаалажыр эвес, оон өске орус дылды билир кижилер-биле шупту-ла харылзажыр. Мында чамдык черлерге баарга, даштыкыга чамдык черлерге баарга, чүве орустап база билир боор. Оон соонда Россия иштинге, эрги СССР-ниң девискээриниң иштинге шуптузунга хостуг чугаалажыр сен. Оон соонда дыка хөй медээлерни, эртем талазы медээлер дыка хөй, дыка ындыг угаанныг медээлерни база билиглерни моон билип алыр сен. Оон аңгыда мында англи дыл база туруп турар, ынчаар алыр болзувусса. Англи дыл туруп турар, англи дылды таварыштыр бистер база делегейде чогум парлап турган дээш, оон-даа хөй медээни билип алыр сен. Чурттар аразында харылзааларны. Ынчаарга англи дылдан аңгыда чурттар аразында делегейде харылзажыр дылдар ам ООН-нуң дылдары, француз, немец дыл база бар, оон соонда испан дыл база бар. Ам кыдат дыл база нептереңгей дыл дээр болза, шала мында бичии өске билиишкин бар. Чүге дээрге Кыдаттың экономиказы ам бүдүн делегейде нептерей берген болгаштың, ынчаарга ол экономиктиг харылзаалар талазы-биле Кыдат-биле холбашкан улустар ол дылды билип алырын кызыдар. Ындыг-даа болза, биске ол Кыдаттан келген техника кээп-даа турар болза, ону англи дылче очулдуруп каан инструкциялар-ла кээр, бижиктер-ле кээр. Ынчангаштың бистер кыдат дылды эвес, англи дылды өөренип аарывыска, дыка хөй дем инструкцияларны чиртемел англи дылче очулдуруп каан. Ажыглаттынырының талазының аайы-биле англи дыл бирги черде делегейде үнер. Ынчангаштың эң-не, чүү дээр, ам шыдаар болза, бо үш дылдыг болуру тыва кижиге бо хүнде чугула болуп турар. Ийе, чугула болуп турар, мээң бодалым-биле. Кайызы-даа, кайызы чок. Шуптузу херек болуп турар. Янзы-бүрү бо харылзааларга шуптузу херек, ынчангаштың бистиң амгы Тывада, школаларда ниити тургустунуп келген байдал мээң сагыжымга дыка таарышпас болзун. Чүге дизе, чүгле орус дыл херек дээш, мынчаар дүш салып аар. Ам бо бир эвес бодувустуң менталитедивис, тыва кижи мен деп миннип чоруур болза, бо дыл база херек. Ийе. Ийе. Оон соонда кижи, дыка хөй улустар дээр-ле, кижи канчап бодунуң төрээн иезинден ойталаар чүвел. Төрээн черинден, төрел чонундан, төрел дылындан канчап ойталаар чүвел. Олар канчап-даа бот-боттарынга удурланышпас. Бирээзи бо дылга немелдени берип чоруур. Немелдени берип чоруур. Ынчангаштың бот-боттарын деткижип чоруур ужурлуг. Деткижип чоруур ужурлуг. Эң ылаңгыйда бо орустап өөренип аарының бетинде кайы дылды дораан ол бичии кижи орустап өөренип каан база чүгле ынчаарга деп бичии тывалап турган, ону база көрүп каан-дыр. Демдеглеп, ынчангаштың дыл билириниң деңнелин база көөр. Ынчаарга мен дем бо чугаалап турганымда, дыка хөй медээ бар деп чугаалаан мен. Ол медээниң дугайында, медээлер дугайында школаже кирериниң бетинде бистер кандыг делегейде чурттап турар бис? Ооң соонда ажы-төлүвүстү кандыг делегейге белеткээр ужурлуг бис? Кандыг салым-чолдуг, канчаандыр ол кижи чурттап чоруй баарын бистер төрүттүнүп кээрге-ле, боттарывыстың күзелдеривис, ада-иелер, улуг кижилер күзелдери-биле ол кижиниң чурттаар оруун ынчаандыр хевирлеп эгелей бээр. Хевирлеп эгелей бергештиң, ам эң-не солун чүве, школага уругларны кайы дылга өөредирин ада-ие шиитпирлээр дээрге, мен бодаарымга, ында ада-иелер уругларын албадай бээр шээй. Ийе, албадай. Ону бодундан база айтырбайн-дыр. Ийе, бичии кижиден. Ийе. Ам бичии кижи харын ам харыылап шыдавас-ла ийин. Ийе. Харыылап шыдавас, ындыг-даа болза, бичии кижиниң кайы дылда боданып, чугааланып турары эки-дир, ону тодарадыр болза. Тодарадыр болза эки. Ынчаарга бо кандыг делегейге чурттаарыл, кандыг делегейде бис деп чүүлдү бо Санкт-Петербург университединиң профессору, биология болгаштың филология эртемнериниң доктору Татьяна Черниговскаяның Бир эвес интернеттен эзер болзуңарза, «Черниговская нейробиолог, психолингвист» дээштиң салыптар болзуңарза, дыка солун психология талазы, өөредилге талазы, психология талазы-биле лекциялары бар бо эртемденниң. Дыка солун чарык. Оларның иштинде мен чүгле бичии кыска чүүлдерин дамчыдыксап тур мен. Не стоит думать, что искусственный интеллект где-то в будущем. Будущее уже здесь. Ол дем чугаалап турган компьютерлер, ону кылдыр бистерде болуп турар. Ынчангаш и летим с большой скоростью. Ол база шын. 5 чыл бурунгар кандыг турган байдал, ам өске. Бо пандемия үезинде ол кым кончуг кылдыр көстү берди ышкажыл. Улустар баштай барып школаже келбейн, интернет таварыштыр өөренир дээрге, шуут телефоннар чедип чадап, башкылар аңаа тааржып, өттүнүп, өөренип чадап, медээ дамчыдып чадап, шуут баштай дыка харлыга берген болдур бис. Ам-даа чедир таптыг болуп чүве бис. Ооң соонда пандемия бистерни ол хөй медээлер делегейинге кайы хире боттарывысты шынап шыдаарывысты база хынап турган хевирлиг. Ооң соонда ону техника талазы-биле кайы хире хандырып шыдаарывысты база хынап. Тыва дыл эң солун чүве социал четкилер кончуг дыка дүрген халый берген. Ындыг-даа болза, өөредилге, эртем талазы-биле школа хүндү шыдаар. Дыка хөй медээлерни киирер апаар. Ынчаарга өөреникчи кижи амгы үеде тыва дыл кырында социал четкилерже кирерге чүнү номчуп турар? Ынчаарга ол сөс кырларын кайы хире байыдып ап турар? Орус дылче кирер болза, чүнү номчуп турар-дыр? Шыдаар болза, даштыкы дылдарны кайы хире өөренип шыдаар? Ам көрүңер даан, таптыг өөренир болзуңарза, даштыкы дылдарны өөренип алыр аргалар интернетте дыка хөй. Ийе, дыка хөй. Дыка хөй. Ийе, оон орус дылды база андыг дыл, даштыкы дыл хевиринге өөренир аргалар база ынча. Ийе, база ындыг аргалар бар апарган. Ынчангаштың орустап өөренирде чүгле школага орустап өөренир эвес, интернетте таварыштыр даштыкы улустарны орустап өөредип турар кижilерже база кире бергештиң, ону бижидип алгаштың база өөренип ап болур. Бо дам ханда дүрген аргалар болду. Ам ынчаарга школаның хүлээлгези, бо мынча хөй медээ иштинде тургаш, школаның хүлээлгези чүү апаар-дыр, башкының хүлээлгези чүү апаар-дыр өөреникчиге? Бо чоокку үелер, бо көрүңер, пандемия мурнунуң үези-биле ооң соонда амгы бо үеде безин алгаш көөрге, бистер дыка дүрген өскерлиглерге таваржып тур бис. Ооң мурнунда болза мен ам школаларга барып, ада-иелерге барып, бодум барып чедип, лекция номчуур деп бодап турган болза, бо хүнде бистер мында олуруп алгаштың, студияга чугаалашканывыстың соонда, ооң дараазында бо бижилгелерни чеже кижи дыңнаксаар-дыр, кажан дыңнаксаар-дыр, ынчан дыңнап болур аргаларны база берип турар. Медээ хүлээп алыр, медээ тып алыр болгаштың, ооң соонда бодуң ажыктыг медээ тып алыр аргалар шупту делгем апарган. Делгем апарган, ооң соонда чүгле медээ эвес, мындан өөредилге талазы-биле чугула херек чүүлдерни база тып ап болур. Оон ыңай репетиторлар база бар апарган. Ынчангаштың школага, школада ажылдап турар башкы өөреникчиге ындыг сүмелекчи кылдыр ындыг байдалче база кирип баштаар мен. Чүге дизе ону сүмелээр-дир, мону көрүңер, ындыг мону көрүп алыр силер. Ооң мурнунда бистиң билиг чедип алыр эң кол оруувус ном, өөредилге ному турган болза, амгы үеде ооң оруктары көвүдей берген. Ындыг байдалда чурттап келген үеде тыва дылдың материалдары кирген. Тускай өөредилгелиг азы ындыг сорулгалыг салып каан материалдар дыка эвээш болуп тур. Бо талазы-биле бистиң ам өөредилге яамызының кылып чоруп турар ажылдары шала четпейн чор деп ынчалдыр бадыткап болур. Оон аңгыда мындыг чүүлдерни сагындырып турар, ол ындыг нейробиолог эртем, улуг эртемден тургаштың. Мындыг шак бо мынча хөй, мындыг дүрген болгаш мынча хөй медээ чеде бергештиң, кижилер бодун канчаар алдынар ужурлуг? Бар-ла турган медээни шуптузун номчуп-ла, номчуп-ла, номчуп-ла турар бис бе азы бодувуска херек чүүлдү оон шилип тып, сайгарар Чаш кижини канчап шилчип өөредир? Улуг кижи болза, харын көстүп тур мен, чаш кижини башкарар апаар. Ийе. Бирээде, бистер ам башкарар дээш, дылды бо чүгле сеңээ бо дылды өөрен деп тур мен дээштиң. Чижээлээрге, дем чугаалап тургаш, мону тывалыг кылдыр аваштырган, мону орусчулапкаштың. Мону сүмелеп тур мен, мону сүмелеп тур мен деп чугаалаары чаш кижиге шала-ла ындыг арыын айтырыг. Оон соонда мону өөрен, мону өөрен деп школун номун хемчээп каан турар. Программа болгаш школун номун хемчээп каан турар. Ынчаарга кайы дылга өөрениринге эптигил деп айтырыг. Бо хүнде бистиң Тывада дем чугааладым. Ийи дылды өскүлештиргештиң, бирээзин ол өөреникчи кижиниң чугаазындан бирээзин ындыг идер кылдыр ынчалдыр салып турар. Мээң бодалым-биле болза, бирээзи бирээзинге дузалаар. Канчап-даа бот-боттарын үндүр кээр итпес ужурлуг. Ынчаарга өөреникчи кижи кайы дылга өөренирге эптигил деп чүүлдү ада-иелер боттары бичии хынап көөр болза. Канчаар хынаарыл дээрге, бо мындыг, мону удавас база көргүзүп салып каар, ынчаар болза, мындыг Европада хүлээттинип алган мындыг дыл билириниң деңнелдерин көргүзүп каан шкалалар бар. А1, А2, А дээш A1, A2, B1, B2, оон соонда C1, C2 деп каан. Өскээр чугаалаарга, үш деңнел, бир дугаар деңнели эң-не бөдүүн, ийи дугаар деңнели бичии чечир деңнел дээр. Ортумак деңнел. Оон соонда үш дугаар деңнел эки билир. Эки билириниң деңнели, оон деңнел бүрүзү база ийи кезектиг болот. Ам моон алгаш көрүңер, бир эвес ана чүгле эң-не бөдүүн домактарны дыңнааштың, сөстерни, бөдүүн домактарны дыңнааш билип турар болду. Бо дээрге шаанда тываларның чугаалап турар хлеб дилеп чиптер деңнел-дир. Эң-не бөдүүн чүүлдерни экии, байырлыг, здравствуйте, садитесь деп. Ындыг бөдүүн домактар-ла чугаалап турар болза, ол дээрге ам-даа өөредилгеге чечир деңнел эвес-тир ол. Эң бөдүүн деңнел. Ол чүге ындыгыл дээрге, дем муну көргүстүм шээй бо. Сөс, сөстүң соонда белгилер турар ужурлуг. Бир эвес чүгле ол кижи сөстерни чугаалап, дыңнаан сөстерин чугаалап тургаштың, ооң соонда чүнү адап турарын орта эки билбес. Чогум чүнү адап турарын билир-даа болуп болур. Ындыг-даа болза, ооң утказын өске сөстер-биле кожуп тургаштың, боду домактарны чугаалап шыдавас болза, ол дыл өөредилге дылы бооп шыдавас. Өөредилге дылы бооп шыдавас. Ынчаарга ам кандыг деңнелге киирерге, өөредилге дылы болурул дээр. Эртемденнерниң санап турары-биле алырга, школаже кирип турар өөреникчиниң идепкейлиг сөс кырлаары. Идепкейлиг сөс кырлаары дээрге шак бо үш булуңчуктуң үжээлдерде шупту деңге ажылдап турар таварылгалар. Шак-ла мындыг сөстерниң саны оода 4-5 муң хире чеде берген турар болза. Ол хүннүң чугаалап турар сөс кырлаары. Хүннүң чугаалап турар сөстери, ийе, үргүлчү ажыглап турар, оон сөстерни шын туружунга салыр, шын домакты тургузуп шыдаар, өске улустар ужун чугаалаан чугаазын билип шыдаар. Шак-ла ындыг дылдыг болза, ол кижи 5-6 муң, 4-5 муң сөске турар болза, ол эки, 6-7 муң дээрге дыка эки чугаакыр кижи. Чугаакыр болурда, ында чугаазы уткалыг. Анаа хөй чугаалаар эвес, каш борбак домак биле каш борбак сөс биле эңдерик чугаалаар улустар база турар. Ындыг-даа болза, ол сөс кырлаары ядыы, ындыг-даа болза хөй чугаалаар. Анаа катап-катап ол чүүлдерни ужур-утка чок кылдыр чугаалап каптар. Ооң соонда дараазында элээн улуг апаарга. Улуг апаарга, ол улуг кижилерниң идепкейлиг сөс кырлаары 11-12 муң чеде берген турар. Ам школага бир класстан эгелээштиң көрүңер. Ол сөс кырлаарын ийи катап, ийи чартык катап көвүдедир. Ынчаарга мында анаа чүгле хүн бүрүде ажыглаар сөстер эвес, терминнер хөй кирер школага. Ийе, ийе. Чүге дизе школаның эң-не кол сорулгазы эртемниң кол үндезин билиглерин бээр. Ынчаарга дылга хамаарыштыр болза, номчуп, бижип өөредир, дыңнап өөредир, чугаалап өөредир. Бо дөрт чаңчылды яалда чеде алган. Номчуур, бижиир, чугаалаар, дыңнаар. Ынчаарга ол чугаалаар, дыңнаары дээрге сайгар, билип сайгарып турар ол. Анаа чүгле чугаалаар, башкы Азы бир кижи чугаалап каан чүүлдү ол хевээр ынчалдыр дамчыдып берип турар эвес. Ону бөдүүн репродуктивтиг азы чок болза попугайлап чугаалаар дээр бис. Катаптап турар. Ийе, катаптап. Ана бөдүүнү-ле катаптап турар болза, ол ам-даа ындыг сайзыраңгай чугаа эвес-тир ол. А бир эвес ону дыңнап алгаштың, сайгаргаштың, ону бодунуу-биле, бодунуң сөзү-биле чугаалап турар болза, ынчан сайзыраңгай чугаа. Ынчангаш өөренир деп турар, ол кижи өөренир деп турар, белеткенип турар болза, ооң соонда азы өөренип турар дээр болза, өөренген чүүлүн чүгле катаптап, доктаадып чугаалаар эвес, ооң соонда ында кирген билиглерин ол кижи сайгарып, ону ажыглап билип турар болза, ынчан Аңаа хамаарыштыр бодун илередип турар. Бодун илередип турар болза, ынчан, ийе, ёзулуг билиглерни чедип алган деп чугаалап болур. Ам көрээлиңерже, бистер ам бо таварылгада тыва ырлар дугайында чугаалап турар болганывыста, билдингир-ле, дыка хөй эртемнерни бистер, нарын эртемнерни, химия, физика, математика дээн ышкаштың, сан эртеми, оон соонда биология дээн ышкаш эртемнерни орус дылга өөренир болза, терминология. Чүге дизе дээди дараазында ортумак-даа, тускай ортумак-даа черге өөренир болза, каяа-даа ажылдаар болза, ол кижиге дөмей-ле сөс кырлары ында байлак болгаштың, эге билиглер ыяап-ла билдирип турар ужурлуг. Ынчангаштың школа ол эртемниң эге билиглерин салып турар. Шуут шуптузун өөредип турар эвес, эртемниң эге билиглерин салып турар. Ынчаарга дыл талазы-биле физика, химия, математика дээн шупту эртемнер, шупту эртемнер, чүгле дылдардан кырда дылга даянып алгаштың өөренир эртемнер-дир. Дыл талазы-биле ол кижиниң чедип алган чаңчылдарынга даянып алгаштың, улаштыр өөренип чоруй баар эртем. Ынчангаштың өөреникчи кижини өске эртемнерже киирер дээр болза, бир-ле дугаарында дылын сайзыраңгай кылдыр өөредир. Ам ындыг болза, чижээлээрге, уруг, амгы үе бистиң үевис дыка ындыг сайзыраңгай шей. Уругларның чамдык улустуң чугаазы орус дылга-даа үнүп бээр, тыва дылга-даа чугаалап турар. Оон чамдык уруглар тыва дылга тургаш, чүгле орустай бээр, азы чок болза ада-иези орустава деп база турар. Ам ол кижиниң дыл өөренир үези төрүттүнүп кээринден тура 3 харлыынга чедир дыка эки ындыг боданып, өөренип турар, чугааланы бээр аргалары бар. Ам кажандан тура ол чүүлче ада-иези төрүттүнүп кээрге-ле кичээнгейин салып, ол чүүлдү өөредир ужурлуг бе? Ой, ында чамдык улустар болза, бичиизинден тура эгелээр болза, ындыг-даа болза, эң бир дугаар дылын кижиге быжыглап турар үези 3-5 харлыынга чедир. А, 3-5 харлыынга чедир. Ийе, быжыглап турар. Уругларның ындыг медерелдиг чугаазы хөй кезиинде 3 харлыындан быжыгып эгелээр. Эскерип-дир силер, ындыг бөдүүн домактарны медерелдиг чугаалап эгелээр. Сөс кырларын байытпышаан, ам-даа элээн хөй домактарның тургузугларынче киирип эгелээр үези 5 харлыынга чедир. Ынчан ада-иези дыка улуг үлегер болур. Амгы үеде ада-иези эвес, чүге уруглар шупту орустап чоруй барган дээрге, амгы үеде ада-иези эвес, «Карусельде» болуп турар эңдерик хөй мультиктерни көрүп тургаштың, олар чугааның үлегерин өөренип чоруп турар. Таптыг эскерип көрүңер даан. Шупту мультиктерни көрбес болдуңар. Чугаазы бөдүүн болгаштың. Силерге эскерип турарга, мындыг ол Миу-Миу азы чок болза Пеппаны дыка көрүң. Чүге дээрге ында киржикчилерниң саны хөй: 1, 2, 3, 4, 5, авазы, ачазы, уруглары. Ооң соонда бирээзи бир чүве чугаалаарга, өскелери ол фразаны катаптап турар, ол домакты. «Я хочу играть» дээрге, дараазында тургаш: «Я тоже хочу играть». «Тоже» деп сөстү өске бир интонация-биле немеп алгаш база чугаалаар. Ооң дараазында үш-дөрт дугаар киржикчилери, үш, дөрт, беш дугаар киржикчилери база ол-ла домакты бичии-бичии өскерилгелер-биле боттарының-биле катаптап чугаалаар. Ынчаарга чаңгыс домакты бир кижи эгелеп каарга, бир киржикчи эгелеп каарга ол мультиктерде, дараазында үш, дөрт, беш, ийи, үш, дөрт, беш дугаар киржикчилер катаптап турар. Ынчаарга бичии кижи ол катаптап турар улустар-биле катап-катап ону дыңнап, дыңнап-дыңнап, ооң дараазында база катап дыңнааштың, өттүндүр чугаалап бар ийин. Ынчангаштың шак ындыг мультиктерге дыка ынак. Эскерип көрүңер даан, бо чамдык орус мультиктерни уруглар шоолуг көрбес боор. Ийе, шоолуг көрбес. Ийе, чүге ындыгыл дээрге, ында элээн уругларның сөс кырлаурунче кирбейн турар болгаштың нарын, оон аңгыда катаптавас. Бир персонаж, бир киржикчи бир черин чугаалап каан болза, өске кижи аңаа харыылаар, ындыг катаптаашкыннар чок. Ол «три кота» база ындыг чоп. «Ура, три кота» дээш катап-катап, катап-катап, ла-ла-ла турар. Серия бүрүзүнүң эгезинде база-ла, төнчүзүнде база-ла. Ол шак-ла чүге дээрге бичии кижи катаптап турар чүүлден өөренип. Ооң мурнунда ол уруглар дем рекламаларда болуп турар чүүлдерни катап турган болза. Ам «Карусель» шуут мырыңай уругларның хүн бүрүде ынчангыр көөр чүүлү болур. Оон аңгыда бичии уруглар боттары ышкаш бичии уругларның чугаазын дыңнап тургаштың. Ол четкилдерде олар бичии уругларны көрүңер, бичии уругларның дугайында, оларның ындыг мимиказын, шимчээшкиннерин, чугааларын өттүнүп өөренип бар чыдыр. Ютубта ол ютуберлер дээр, ол бичии уругларның тырттырып каан, ол ындыг, чүү дээр ийик, распаковка покупок, подарок, кандыг заказ подарков дээш. Мында улуг чугаа-даа чок. Мында ажыдып кааш, «Уа!» дээш алгырар. Ийе, ол шуптузун өөренип ап турар. Оо, ам ынчангаштың санап көрээлиңер, шынында чеже сөс өөренип ап турар-дыр. Каш сөс өөренип турар-дыр. Оон соонда таптыг көрүп болзуңарза, шимчээшкиннери, бо янзы-бүрү алгыс сөстери, ол междометиелер, өттүнер сөстер. Алгыс сөстери шуут ол мультиктеринде ышкаш кылдыр, дөмей кылдыр өттүнүп өөренип алган боор. Ынчангаштың ол эң бөдүүн сөстер-биле уруглар чугаалай эгелээрге, бистер ам оларны дыка оштап турар деп бодап. Оон соонда улаштыр таптыг чугааже киирип эгелээр болзуңарза, сөс кырлаары төнүп каар, оон чугаа турбас. Ынчангаштың ол бир дугаар классче кирип турар уруглар сөс кырлаары кайы хире-дир. Оон соонда кайы хире ону эки билип ап турар, чугаалап турар чүвел-дир. Ону хынап алгаштың, ол кайы дылга эки билип турар-дыр, чугаалажып турар-дыр, ол дылга эгелеп аар болза өөредилге. Ам эң-не экизи идеалдыы-биле бир эвес алгаш көөр болза, өөредилге системазы уругларны ол дыл билириниң аайы-биле баштай бир дугаар класска хүлээп алгаштың, оон соонда бир, ийи дугаар класска ол дыл билир деңнелин деңнеп кааптар болза. Кайызын-даа билир эки кылдыр. Ынчаш өөредилге дылынче дүрген кииреринче кылдыр. Бистиң ам өөредилге дылы колдуунда-ла беш дугаар класска кээр орус дылче апарган. Ам бо бистиң өөредилге яамызының ол 16, 17, 18 чылдарда шын эвес шиитпирин бүдүн республикада школаларны орус дылдыг школалар кылдыр эдип каапкан. Ону кым-даа холбадавайн турган. Хоойлу ёзугаар чүве үнмейн турган. Ам ынчаарга чүгле яамыга ынчан Санча Татьяновна тургаш, школаларның директорларын, завучтарын так ынчаар албадапкан, ынчан ол кижилер ынчалдыр шупту школаларны, эң сөөлгү 28 школа турган чүве, ол 28 школаны 18 чылда албадапкан. Ол дээрге статьяда бижип каан, по настоятельному, албадааны, яамының албадааны-биле шупту школалар орус дылче шилчиген деп. Ам ооң түңнелинде чүү болу берген дээрге, школалар шупту орус дылдыг апаарга, моон Тывадан кандыг медээ кээрил, оон соонда улаштыр канчаар ону, системаны канчаар уштап баштаар деп чүүл Москвадан келирде, ам келирден дедир, ам силер шупту орус дылдыг шей силер, ынчаарга тыва дыл силерге херек чок шей, шак-ла ооң мурнунда ышкаш кылдыр 5-6 шак өөредир шак херек чок-тур дээштиң. Үш шак иштинде өөредиңер азы бир шак иштинде өөредиңер, шуптуңар орус дылдыг школалар апарган силер деп, ынча деп чугаалаар. Ам тыва дылдыг школа деп турда, класстарны орус дылга өөредирде ийи бөлүкке чарар турган. Ам чарбас. 30 кижи орар болза, 30 кижи өөренир. Ийе, 30-40 кижи олур херек болур. А бир ооң мурнунда ышкаш кылдыр класс с родным тувинским языком обучения дээр болза, ол класста өөреникчилер саны 25 кижи ажа бээрге-ле ийи бөлүкке чарып каар. Тыва дылдарны база ийи бөлүкке чарарын чөпшээреп каан турган, физика, математиканы, физика, химияны база ийи бөлүкке чарарын чөпшээреп каан турган. Ам с русским языком обучения деп баарга, ол бөлүктерге чардынмас. Шупту эки билип тур. Шупту, ийе, чаңгыс бүдүн класс апаар. Ам ынчаарга кым маңаа ойнап алган-дыр, чүү ойнап алган-дыр? Мен бодаарымга, уруглар чүгле чидирген. Өске херек, эге класстың өөредилге номнарын база бичии эде көөр, бичии эвес, ам элээн, черле элээн эде көөр апаар. Көөр болза эки, чүге дээрге амгы үеде эге класстың орус дыл номнары дээрге орус дылдыг уругларга өөредир орус дыл номнары. Ынчаарга ында чүү болу бээрил дээрге, бир эвес Өөредилге дылынче киирер дээр болза, ол уругларны чугааладып өөредир дээр болза, методика даштыкы дыл өөредирниң методиказы-биле кылыр болза эки. Даштыкы дыл кылырның методиказы. Ынчаарга ол ам бир угланыышкын болур. Домактар-биле чугааладып өөредир. Чугааладып өөредирге, ооң иштинде сөстерни ол бичиилеп тургаш, доктаадып өөредир. Ынчангаш ол аңгы угланыышкынныг номнар турар ужурлуг. А херек кырында бисте ам чаңгыс угланыышкынныг. Ийе, ийе. Ам бо орус дылдыг школага ол орус дыл номнары кандыгыл дээрге, олар фонетика дээрге, үн тургузуу, лексика, морфология дээштиң эң бөдүүнүнден нарыынче бар-ла ийин. Ынчаарга фонетикага чеже ажы-үген бар-дыр. Оон соонда бо синонимдер, антонимдер бе дээшкеш, мындыг айтырыгларга харыылаар. Чугаа чок ышкаш, харылзаалыг чугаа. Уругларны харылзаалыг чугаага өөретпейн, оон соонда ам эң сөөлүнде доозуп турда тургаштың, сен чүге чугаалап билбес сен дидим. Ол кижилерни харылзаалыг чугаага өөредир кылдыр өөретпес методикалыг номнар шей. Ол дылды билир кижи ол дылды сайгарып Ийе, дылды сайгарып өөренип турар. Дылды мында эртем кылдыр өөренип турар. Харылзажыр чепсек кылдыр өөредири бар, ындыг-даа болза дыка эвээш. Чүгле ындыг нарын таварылгаларны берип каан турар. Орфографияны берип каан турар, явно. Орфография турар, шын бижилгени өөренир. Оон соонда ам орус дылдыг школаларга шын адалга деп чүүлдү база тускай өөретпес боор. Ийе. А бистиң тыва уругларга шын адалганы явно өөредир болза. Фонетиканы өөредир. Аудирование турар. Фонетика база эвес. Аудирование бе? Азы дыңнаар, дыңнап өөредир. Ийе, дыңнап өөреткештиң, оон соонда номчуп бижип каан чүүлдү чижээлээрге, бижиирде С, Д, Ц деп бижип каан-дыр болза, Д-ны адавас чоп, С, Ц деп адаар. Ийе, ийе. Оон соонда золото деп бижип каан-дыр болза, ындыг-даа болза, шуптузу О, О, О эвес. Золото. Бир дугаар ударениеде О, оон соонда аразында ол бичии А биле О-нуң аразында үннер чоруур, золото. Ол акцентти кайнаар бээр-дир? Канчаар бижип каан-дыр, ол хире номчуурга, акцентти оон бээр. Оон соонда бо бистерниң үннерниң ады өөренип каан чаңчылывыстан база кээр. Тыва дылдың үн тургузуу-биле орус дылдың үн тургузуу база ийи аңгы башка. Ынчаарга ол үннерни шын ададып өөредир чүүл орус дылдыг класстарда, школалар номнарында кииртинмээн боор. Ынчаш бистер орустап-даа өөренмейн турар бис. Чугааладып өөретпейн турар, орус дылдың грамматиказын өөренип турар бис. Ийе, ийе, чугаалап өөретпейн. Ийе, ооң аразында уругларны бичиилеп, шын чугаага, ындыг чугаага өөредип турар. Ындыг чугаа болдунмайн-дыр. Ону таптыг дыңнадып база өөретпейн. Даштыкы дылды өөредирде ол кижиниң чугаазын, артикуляциязы, үннерин шын адаарын яап өөредир. Чижээлээрге, англи дылдың, ийе, межзубный, оон соонда ылдыг канчаар адаан, ынчаарга шаанда Фаина Михайловна Сугларның номнары турду. Орус дылдың чымчак ажык эвес үннерин, оон соонда Ф, Ц, тыва дылда чок үннерин шын ададырын өөредир тускай мергежилдер турган. Ам ол номнарны ап каапкан. Ап каапкан, ынчангаштың ам бо байдалда шын орустап өөредириниң системазы чок номнар. Аңаа чүгле орус дылдың тургузуунуң теория талазы-биле, эртем талазы-биле билиглериниң үндезинин берип турар. Ам чүгле дуржулгалыг башкылар болза-ла харын көрүп тургаштың, ону эдип көөр. Ам хоорай уруглар, черле орустаар уруглар болуп берге эвес. Ийе. Ынчаарга орустаары шала ам-даа чегей, чечир деңнелинге чедир өөренмээн, чаңчылы чок уругларга ол ам улуг дуза болган-дыр. Ынчангаштың сөөлгү үеде башкыларны дыңнаарга, амгы бо беш дугаар класска келген уруглар орузунда-даа чок, орус-даа чугаазы эки эвес, тыва-даа чугаазы эки эвес. Орустап-даа эки чугаалап шыдавас, тывалап-даа эки чугаалап шыдавас-тыр. Чугаалап шыдавас дээрге, анаа чугаалап шыдавас эвес. Номчаан чүүлүн сайгарып, оон соонда ында көрген чүүлүн ол кижи бодунуң сагыш-сеткилиндир, чүүлүнге хамаарыштыр бодунуң сагыш-сеткилин илередири шала таарымча чок, бошкап болуп тур деп чугаалап тур. Ам бир эвес ол номчаан чүүлүн ол кижи сайгарып, оон бодунга херек медээни оон ап шыдавас болза, мынча хөй улуг медээлерже кирип турар делегейге ол кижи канчаар? Эштип үнүп кээр база түлүнүп кире бээр. Хөй иштинде түлүнүп турар. Оон кажан ол кижи киириптиг байдал тургустунуп кээр? Ада-иезинден хамааржыр бе азы башкыларындан хамааржыр бе? Дыка нарын айтырыг ышкажыл. Нарын айтырыг, ийе, оон соонда ам бо үеде ындыг байдалга турарга, ол кижиниң бодунга, психологиязынга кайы хире берге? Дыка берге. А маны бодап көрүңер даан. Чедип келгештиң номчуурга-даа, ында словарь болур чүве номнарда. Номчуурга-даа шуут дыка хөй билдинмес сөстер бар. Ону интернет чигилер кижи ону очулдурарда, чогум тыва, орус словарь барын баран. Орус-тыва словарьны киирген бе, киирбээн бе, ону көрбедим. Оон чамдыы тывылбайн баар. Өөредилге словарь деп чүвези киирбээн интернетте. Вот. Оон соонда ол кижи бир катап дилээр, ийи катап дилээр, оон соонда сөөлүнде чалгаарай бээр, оон соонда ачык олурар. Оон соонда билбестиң кырында билбези келей-дир, келей-дир. Ынчангаштың ону өөредилге сонуургалы чүве. Школа солун эзип. Школа солун эзип бар. Ам бир эвес ыяп кызып өөренейн дээн, шак ындыг чүткүлдүг кижилер болза, ынча оларга, олар ону тыртпактанып үнүп кээр. Ийе, уругларга дыка улуг нарын проблемалар тургузуп турар. Ийе, дыка улуг нарын айтырыглар ол. Кижиниң, чаш кижиниң шиитпирлээр айтырыы эвес кажыган. Чок. Ам ынчангаштың, ам бо кайы дылды, бо өөреникчини кайы дылга өөредир деп айтырыгны ада-иези шиитпирлевес айтырыг шээй. Ийе. Ада, бир дугаарында ада-иези шиитпирлевес. Шиитпирлевес. Ана кайы дылга эптиг-дир, ол кижини почти тодарадып алгаштың. Ооң соонда школа дыка дүрген ол кижини өөредилге дылынче кииреринче кызар ужурлуг. Өске чугаалаарга, бо таварылгада биске ам өөредилге дылы орус дыл болган соонда, бир класс, ийи класс үезиниң иштинде бир класска, ийи класска өөренип турар чок, дыка дүрген орустай бээр кылдыр, эки орустай бээр кылдыр ынчаар өөредип каар. Оода чыдаарда, эге классты доозуп тургаш, ол кижи бижээн чүүлдү боду сайгарып, ол бодунуу-биле чугаалап шыдаптар ындыг деңнелге чедип кээр ужурлуг. Ону пороговый уровень азы чок болза чечир деңнелге, өөредилгени улаштыр өөренип чоруй баар чечир деңнелге өөредип. Ам ындыг тургузуглар чок эвес, бар чүве. Кайда бар деп бодаар силер? Кайда? Моголдуң чаңгыс бурак тыва школазында, Сингел школазында. Почти Сингел школадан 30 чыл ишти туруп турар. 30 чыл, 91 чылда тургустунган школа. Дыка хөй чылдарның иштинде, 20 хире чыл иштинде туруп келгештиң, Моголга көргүзүглерниң талазы-биле база адак кылдыр чорудуп турган, чорудуп турган, ооң соонда биске өөренип турган артык Анцук Байыр, Цецек-Суглар диссертацияны камгалааның соонда Моголга тыва дылды шуут бистиң бо тыва дыл ышкаш эвес-даа кылдыр болза, ол диалект байдалынга өөредир номнарны Моголдуң Сингел башкылары боттары ол бар турган номнар-биле деңнеп тургаш, оон мен консультациялап берип турдум, тыва дылдың шын билдезиниң, оон кайы теманы канчаар өөредириниң талазы-биле. Консультациялап турувуста, оон соонда бистиң программаларывысты дөмейлеп, төзевилеп көрүп тургаш, моол, казак өөредилге планын көрүп алгаштың кылыпкан. Ынчаарга ол өөредилге планында почти бир дугаар класска шупту эртемнерни тывалап өөредир. Тыва дыл ному шуут боттарының тургузуп алган боттарының ному. Ооң соонда сан, бойдус болгаш сан кичээлдери моол номну тывалап очулдуруп каан. Ам словарь база бар. Ийе. Тыва-моол словарь база бар. Тыва-моол, моол-тыва словарь база бар. Болган өөреникчилерге. Ол номнарның күүселдези дыка чараш, база өңнүг кылдыр кылган болгаштың, ооң соонда телекичээлдер база бар. Оларның бактарын дамчыдып турар. Ынчаарга бир дугаар класска тыва дыл шагы 8. 8 шак. Не, 5 хүн иштинде шуптузун үргүлчү-ле бижиир. Ооң соонда 3 хүн иштинде номчуур немей. Ынчангаштың. А бистиң болза неделяда үш катап кээрге, понедельникте аазын өөренип алгаштың, вторникте өөренмейн, средада черге чурттупкан болур. Оон катап. Ындыг таарымча чок болуп турар. Ынчангаштың бир дугаар класска тыва дылын номчуп турар кылдыр, чугаалаан чүвениң утказын билип, ооң соонда боду дамчыдып чугаалап турар кылдыр өөредип, өөредип, ооң соонда ийи дугаар класска кээрге, ол шактарны 3 шактыг азып каапкаштың, ол 3 шакты моол дылдың ана бижилгези, моол дылдың грамматиказын моолдап чугааладып өөредип эгелээр. Чүге дизе эге школаның соонда өөредилге дылы шуут чүгле моол дыл апаар. Вот, ооң соонда колдуунда үш дугаар класска уруглар элээн моолдай берген болду. Ам үш дугаар, бир, ийи дугаар. Ам ол дээрге ынча деп бодаар. Сингелде ийи дем аймак чон чурттап турар, бирээлери тывалар, 20 хуу, 80 хуузу казактар. Моол кижи ховар эдинде. Аразында чугаалажырда казактап чугаалажыр. Ам эки чүвези тыва уругларга моолдап киреринге эки чүве, бистерниң моол болгаш тыва дылдарның ниити грамматика тургузуунда дөмей чүүлдер болгаш. А бистиң тыва дыл, орус дылда дээрге ийи аңгы төрел, чаңгыс төрел бөлүкче хамаарышпас, ооң грамматика тургузуу база ийи аңгы. Ийе. Вот ынчаарга тыва уругларны моол дылче белен дүрген киирер чүүлдү улуг улустар башта моолдаар. Ооң соонда эң-не кол чүүл грамматиктиг тургузуу чок. Чаңгыс бөлүкте агглютинативтиг дылдар болгаш чаңгыс дылдар. Ындыг-даа болза, ол школа дыка хөй чылдар иштинде ажылдап кээрге, сан кичээлинде уругларның демдектери шоолуг эвес турган болгаштың ол өөредилге хуузу 72 хуу, 74 хуудан ашпайн турган. Ашпайн турган, оон соонда бо шупту өөредилгени тыва дылче киирипкештиң. Өөредилгени тыва дылче киирипкештиң, оон тыва дыл номнарын киирипкениниң соонда ол 3 чыл иштинде өөренгештиң, 4 дугаар чылында хыналда эрттирерге, өөредилгезиниң сан кичээлдеринде уругларның өөредилге хуузу 92 хуу чүве. Дыка эки шей. Чүге дизе билип турар апарган, хоп турар чүүлүн бодунуң дылының кырында. Ынчаарга ооң мурнунда бистиң Тывадан апарган номнарны ажыглавастай берген. Чүге ындыгыл дээрге, ында бичии кижи чаңгыс-даа үн өскерлирге, билбейн, танывайн барган чүвезинге ол кижи туруптар. Эң ылаңгыя бистиң уругларның психологиязында. Ынчаш айтырарны база чок не ынчаш моондак шаптык туруп бээр. А бодунуң ол диалектизиниң кырында ном кылып ол берге безип турган. Билдингир амыдырал-чуртталга, бистиң ышкаш кылдыр ындыг хөй орус дылдан эгелээн сөстер база ында оларда билбээш, оон соонда уругларның сөс кырларының аайы-биле ол база чиик чок апарган. Ам бистиң школа чаңгыс кырыңар, чаңгыс үн безин, чаңгыс сөс безин кол көрүп. Ам ол чаңгыс үн безин кижи кол көре шаптык турда, а танывазы эңдере, эңдере, эңдере сөстерни кижи канчап эрттирип шыдаар? Ам уруглар хөй кезиин доктаадып турар. Чамдыкта шуут билбес, дыка билбес кылдыр доктаадыр. Мен ол мында студентилерни дем языкознание башлап турар, аныяк тургаштың. Айтырыг салырга, чамдык уругларны көөрге, дишкинчен каштың, өрү көргештиң, карактарын алырыткаштың. Мынчаштың чугаалап эгелээр. Кижиниң салган айтырыынга эвес, өскээр чугаалаар чорук бар. Ынча дээрге доктаадыпкаштың, ол айтырыын катаптаар сен. Катаптаарыңга база катап-ла. Мынча башкараан шээ каапкаш, мынчаар көргештиң, база-ла өскээр чугаалаар чорук бар. Ооң соонда сөөлүнде болганда бергештиң психолог, практик психолог Нина Саржаковна Монгуш дээр башкы-биле аграрлыг лицейге кезек када уруглар-биле ажылдап турган. Ынча дээр, ол кижиниң өөренип турган, доктаадып турган чүүлүн сактыр аргазы шей-дир. Мынчап кааштың ол кижи караан шийипкеш, мынчап кааштың сактып кээр шей. Ынчангаштың сактып кээрде доктаадып алган чүүлүн. Мээң салган айтырыымга дүүштүр эвес аан. Мээң салган айтырыымда бир таныыр сөстери таптыг бээрге. Ол ындыг сөстер айтырып тур эвес бе дээш. Мынчап кааштың мында сактып алган черлеринде дөмей сөстерни тапкаштың, ол доктаадып алган кезээн мээ чугаалап турган. Кижиниң боданыр аргазы шей. Боданмайн, анаа чүгле сактып алган кезээн чугаалап турган. А мен ол кижиден бодангаштың, бодалын айтырып, харыы манап тур. Ынчангаштың эңдерик ийи соктаар. Ам ол улустарга мен билир дээш эвес, ол орустап билир-билбези дээш ийи соктур келдим. Ийе, ийе, ындыг шей. Орустап билир-билбези эвес дээштиң. Ам чаа аныяк турган болгаштың, мен ону билбейн турган. Ам болза чеже-даа нарын курс номчуп турган болзумза, сен ону канчаар билип алдың аан? Канчаар билип алдың, меңээ тайылбырлап көрден дээштиң, ынчаар айтырар апардым. Бо сөөлгү үеде студентилерни, беш дугаар курстуң студентилерин безин чугаа чөндүрүп артыка берген. Ана бодуңар бо чүүлдү канчаар билип тур силер? Ону бодуңарга хамаарыштыр чугаалап көрүңерден, сайгарып көрүңерден дээштиң, катап-катап биле-ле чугаалап турарымга, карактары хып турар, чамдыктары шуут ана өжүк карактарлыг. Ол чугааны безин билип алыры берге. Ынчап барганда, оон соонда дыңнаваандан, номчуваандан. А дем карактар кылып турар улустарның чүү дээш айтырарга, ындыг чугаалаксап турар ындыг-даа болза, даштыкы чугаазы чок. Дыл талазы-биле барьерлиг болуп турар ышкажыл. Тывалап чугаалаңар дээрге безин. Тывалап чугаалаар дээрге барьерлиг болуп турар. Тывалап билип алган билиин тывалап чугаала дээрге безин мында шаптык моондак бар. Чүге ындыгыл дээрге, бодунга бүзүрел чок. Орустап каан сөзүглелди мен шын билип алдым бе деп бодун үнелеп, деңзигүүрлеп шыдавайн баргаштың, оон соонда ол чугаалаар чүвезин база ол тыва уругларның ындыг аажы-чаңы-дыр ийин. Шын эвес чугаалаптарың иргин бе деп, оон соонда сөөлүнде билип алдым. Ам чүге чугаалавас силер дээштиң, чүнү-даа болза чугаала даан, шын эвес-даа болза чугаала даан, оон кады олургаштың шагарар бис дээрге. Башкы, шын эвес чугаалаарындан коргар чүве деп. Чүге коргар чүвел? Өөренип тургаштың, кижи корткан херээ чок, айтырар. Башкының хүлээлгези ышкажыл, өөреникчи кижиге тайылбырлап берип, билбейн турар, частырып турар чүүлүн айтып бээр. Башкының хүлээлгези-дир ол. А ынчаарга ол ында база башкылар база бодун эдер апаар-дыр, бо үеде. Ийе, башкылар. Өөреникчи кижиге сүмелекчи болур кылдыр. Ийе. Ана тура башкы ынчалдыр көрдүң бе деп ынчалдыр чугула айтырар эвес, ана сүмелеп бээр, ооң соонда билбес чүүлүн дем кады чугаалажып бээр. Дидим эвес. Дыка дидим эвес. Ол черле ниитизи-биле тыва уругларның аажы-чаңында бар чүве. А ооң соонда ону психологтардан номчуурумга мындыг чордум. Бо Европа чурттуг уруглар болза мындыг дорт. Дыңнаан болза дораан дорт чугаалаар. А бистиң уруглар болза мынчалдыр, ону Чөөн-Чурттуң улустарының боданыр деп каан чүве. Дескиндир мынчалдыр боданыр. Дыңнап алгаш, иштинде чүс катап боданыр. Бодангаш, чугаалаар, чугаалавас, мынча деп тур дээш бодап каапкан соонда чугаалаар. Мен ону бодумнуң аспирантым Байырдан көрүп турганымны ам миннип турар мен. Кандидат диссертациязын камгалап тургаш, Новосибирскиде. Ындыг хостуг дискуссия болур, айтырыглар салыр. Айтырыглар салырга, мен ам дорт чугаалап өөренип каан болгаштың, Байырга айтырыг салырга, Байыр: Ишпиринде ынчанган хевирлиг. Оон чугааланып эгелээр. Оон шын дыка харыылап турар. Оон мен ол үениң иштинде шуут анаа бергедеп каардым, ол каш 3 секунда иштинде мынчап турар, чайганып турар үеде. Оон камгаланып каапкан соонда, кандыг сен, бээр дүрген-дүрген чугаалап дес билир чаңнай дээр. Башкы баштай ынча дидир дээш билип алгаш, оон ынча дээр мен дээш боданып алгаш, оон чугаалап эгелээр кижи. Дем ол психолог кижиниң чугаалап турары, тыва уругларның, бо Чөөн-Чурт уругларының, кижилерниң харыы бээрде, ынчалдыр дескиндир, дорт эвес дескиннер деп турар чүве болза. Эң ылаңгыя бо дыл талазы-биле мындыг барьер, шаптык мындыг бар болзун. Дыңнап алгаш, ынча деди эвес мен дээш. Ол мынча дээрин дээш боданыр, оон чугаалаар. Ам барьер чок-даа болза, дөмей-ле доп-дораан ынчан чугааланыр улустар ховур боор. Чүгле изигленгенде кандыг бе? Ийе. Чүнү черле боданып алгаш чугааланыр. Ону база кичээнгей кылдыр болза, өөредилге үезинде бичии уругларны чугаалаш. 40 минут иштинде 40 кижини канчаар айтырып тур сен? Харын ол айтырыг дыка берге, ылаңгыя бир класс өөреникчилерниң Ам чаарганда өске методикалар аразында танышпас улустарны чаңгыс черге чыып алгаш. Аразында чугаалаштырып өөредир апаар. Ынчап кээрге класска дыка кончуг шимээннер. Ынчаарга оон база коргар бис. Вальдорф школазында оон коргпас башкылар. Харын эки. Ийе, харын эки. Кижи хөй болганда дым эки болур. Чүге дизе кижилер аразында, уруглар аразында чугаалажыр, таныжы баар, оон соонда боттарының бодалдарын илержир. Оон улус аразынга бодун канчалдыр миннири база солун боор. Ийе, шак ындыг, чүге дизе бир класстың өөреникчизи чанында олурар эжиниң адын безин билбес боор. Ийе. Ынчангаш ол бичии уругларның психологиязы дыка нарын айтырыг. Ынчангаштың бо мындыг байдалда турда, бодап көрүңер даан, хоорайга чедип кээр уругларны уруун өөредип аар дээштиң. Кызып-кызып хоорайга чедип келгештиң, чамдыкта харын черле бодунуң шаандан боданып тургаш тудуп алган бажыңы, квартиралыг чурттаар чери бар болза ажырбас. Ооң соонда оозу школа чанындан ырак эвес, халып чедер болза ажырбас. Ам дыка хөй таварылгаларда маршруткалааш, маршруткаже кирдиң, кирбедиң бе? Оон кыжын соокта суг бодап көрүңер даан. Ол бичии кижиге кайы хире улуг стресс-тир, даң бажында база турар. Ийе, чедир удуваан база. Оон та чемненир, та чемненмес. Ам чогум изиг чүве-биле чемгерип. Ийе, школада чемгерип кирер. Ийе. Ооң соонда ындыг-даа болза, улуг школаже киргештиң уруглар аза-аза ийин. Ийе, кайнаар-даа. Ийе. Ынчангаштың ам ол кижиге шаптараазыннар дыка хөй болуп турар. Ооң кырындан өөредилге база шак ындыг-дыр. Дээштиң бичии кижилер дыка улуг хоорайда, ол көдээден чораан чедип келгештиң, хоорайга школага өөреткештиң, мындыг орус дылдыг классче кириптер, бичии кижиге дыка улуг стресс болуп турар. Ынчангаштың ам бистер уругларывыска ынак улус бис бе, ынак эвес бис. Ындыг-даа болза, келир үеде бергелерге азы өөредир деп чүл турар аан. Ындыг-даа болза, таанда-ла ынчаандыр эртер эвес бичии кижи ону амыдыралды. Ам чамдык уруглар суг болза, иштинде мону билип көргештиң, иштинде ам та кандыг, чүү хайнып чоруур кижилер. Оон сөөлүнде үнүп келгештиң, аха дээштиң. Эң ылаңгыя социал байдалының аайы-биле бистер чаңгыс аай эвес бис. Дыка ылгалдыг. Дыка хөй социал шиитпирлээри берге нарын айтырыгларны шак-ла мындыг айтырыгга эгезинде-ле мынчаар дүүштүрүп аар тур бис. Дүүп аар. Дүүп дээрге, дүүп алгаштың, оон соонда ол чүвени, ол багны шидип алгаштың, ону чазып чадап, эдип чадап, дыка хөй айтырыгларны мынчаандыр чыл-чылы-биле чыып келир бис. Бир эвес школалар, микрорайон бүрүзүнге турган школаларның деңнели эки турган болза, ада-иелер билиг сүрүп, ыңай-бээр чорбас турган болза, ынчан ол уругнуң өөренир байдалы база таваар, таарымчалыг болур дээр. Ийе, чүге дээрге амгы үеде бо хоорай школалары ийи смена кылдыр баарга, 410 өөренир кичээлдер тып болуп, канчаар болуп турар. 410-нуң уругларын улаштыр мынчаандыр сайзырадыр кичээлдер база бар чүве. Ону канчаар болуп тур, мен ол даан билбес тур. А дылга хамаарыштыр болза, шак-ла мындыг байдалды мынчаандыр өөренип көргештиң, мынчаандыр эдип көрген болза деп шагда-ла боданып-ла, оон чамдык таныырым педагогтар, психологтар ону чугаалап-ла, оон соонда яамыга Пётр Александрович Морозов турда база ол чугааны эгелеп турувуста, ол башкывыс база чорупкан, Татьяна Оюновна ындыг чугаа чугаалажыр шуут болдунмас турган. Ам оон соонда ол чулурай берген. Бир эвес ам яамының ардакчылары мээң бо чугаамны дыңнап турар болза, ол айтырыгга оода шинелде хевирлиг кылдыр мындыг чүүлдү кылып эгелээр болза, оода бир-ийи чыл иштинде ындыг белеткел ажылы чоруттунгаштың, эттинип ап болур аргалары бар. Ынчан уругларга дузалажып шыдаптар бис. Оон дылывысты база камгалап шыдаптар бис. Дыка хөй улустар ам бо тыва дылдың байдалы нарын, шиитпирлери чогуур айтырыглар хөй деп чүүлдү медереп билип турар. Бурун ооң мурнунда ылап-ла 5-6 чыл бурунгаар мен ындыг лекцияны номчуур улустар меңээ билип албас, хүлээп албас турган. Ам боттары көрүп бердилер. Ийе, ийе, дыка дүрген. Көрүп берген, ийе, ынчангаштың бо айтырыгны база улустар боттарынга салып, мен анкеталар эрттирип турда, суг болза, ындыг дүвүрээзинниг, сагыш човаан, канчаар шиитпирлеп болур дээн хевирлиг ындыг чүүлдерди кээп турар адамнар. Дыка улуг айтырыг, ол айтырыг чаш кижиниң эктинге дүжер дээрге дыка улаан чушка чүве. Оон ам аныяк ада-иелерниң эктинге дүжер. Оон ам ол чылдан ынчаандыр, канчаандыр айтырыг. Оон үнериниң аргазын кижи бүрүзү дилээр апаар. Чок, кижи бүрүзү эвес. Бо айтырыгны мынчаандыр бичии уругларга канчаарга-даа черле бичии чиик эртер кылдыр. Ийе, чиик эртер. Аңгы, ийе, чиик эртип болурунуң оруктарын тургузуп болур ышкажыл. Ийе, бистер ону республика иштинде кылып ап болур аргалыг тургаш-ла, бистер ана чамдык улустар уругларны эштеп, көк мөөнче кирип октап, эштеп үнүп кээр болза деп дээр. Ындыг байдал улустар өзүнүң. Ам көк мөөнү эштеп үнүп кээриниң бетинде аны көргеш, кижи коргуп каар-ла. Ийе, ийе. Ам чамдык улустарында берге байдалда ол МЧС-тиң улустарынче чоруур кижи коргуп дивидип болбас. Ам бир эвес коргуп дивидээр болза, кижи кандыг дыка берге байдалче кирер болур. Амы-тынын чарлап болур. А кортпайн, дивидевейн, улуг стресске таварышпайн турар болза, кижи бодунуң байдалын канчаар эдерин база көрүптер, оон кады кижилер дузалап тур деп көрүптер болза, мырыңай эки болур. Ийе, ол кижилерге база ынаныр апаар кижи. Бо таварылгада мен ана бистер республика иштинде Оода шенелде-даа кылдыр болду. Бо байдалды ынчандыр чидиин бичии оожоктуруп, эдип ап болурунуң аргалары бар. Чүгле маңаа эртем методиктиг деп үделге херек. Чаа, улуу-биле четтирдивис. Чидиг мындыг улуг айтырыг бистиң мурнувуста турар.